جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا سيد السادات يا يا سيد السادات يا باب الحمى يا من على تقدم يا سيدنا وصف الزمان بمدح طه وصف بمدح طه وتسع عزا وإجلالا عزا وإجلالا عزا
الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، ثم إلى روح جميع مشايخنا معلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة، ثم إلى روح ووالدينا ولأمهاتنا وقرابتنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه بالدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم قال رضي الله عنه Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man raha ilal jumu'ati fi sa'atil ula faka'annama qarraba badanatan wa man raha fi sa'ati tsaniyah faka'annama qarraba baqaratan wa man raha fi sa'ati tsalisah faka'annama qarraba kabshan wa man raha fi sa'ati rabi'ah faka'annama qarraba dujajatan wa marraha fi sa'atil khamisah faka'annama ahda usfuran wa marraha fi sa'atis sadisah faka'annama ahda baydatan fa idza kharajal imamu tuwiyatis suhufu wa rufi'atil aqlamu wajtama'atil malaikatu indal minbar yastami'una dzikra, yang artinya barang siapa pergi ke masjid karena sembahyang Jumat pada saat yang pertama songsong datang, nah itu maksudnya jam 9, jam 10 itu sudah datang, maka seolah-olah pahalanya sama menyembelih kurban seekor onta, nah, karena pahalanya. Dan barang siapa pergi pada saat yang kedua maka seolah-olah ia menyembelih korban seekor lembu. Nah, tertinggi hari sedikit lembu ini sapi nyasongsong pahalanya kayak unta, bano sedikit belandong sedikit pahalanya kayak sapi. Nah, barang siapa pergi pada saat yang ketiga, nah landung lagi sedikit pada nang kedua tadi, maka seolah-olah pahalanya seperti menyembelih korban seekor kambing biri-biri. Nah, bahalus dah. Dan barang siapa pergi pada saat yang keempat, maka seolah-olah menyembelih kurban seekor ayam. Halusnya hanya seekor ayam. Dan barang siapa pergi pada saat yang kelima, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor burung cuit, burung halus, burung pipit. Uspur itu burung pipit ya bahasa kita. Dan barang siapa pergi pada saat yang keenam, maka seolah-olah memberi hadiah satu telur. Artinya nih diimbedah dua buhan muhutbah. Dulu ke masjid anak tembe dua buhan muhutbah. Jadi sama dua sebiji talo. Nah kayak itu. Jadi ada kisah di kampung orang. Jadi di kampung orang nih tinggal orang datang hendak perakajian hanya datangan. Jadi rupanya tuan guru ini penasaran 2 kali Jumahat mitihi adat orang kampung. Bila orang ma'ayat tuh mandian dahnya. Bilanya orang sudah nang guru bakri itu bunyi jah bahasa kita. Datangan tanya takuni orangnya tuha-tuha aja. Lalu ewani nakuni. Panang ya. Kenapa artinya di kampung sini orang tulak baju Jumat hingga tinggi hari. Nah lah, kita tahulah aja. Jadi kalau jar bilanya songsong datang dapat bentar aja. Bilanya sedikit tinggi hari
dapat sapi, tertinggi hari lagi dapat kambing, tertinggi hari dapat cuit. Kami nang marah-marah asal dapat intalu, ingin syukur kenapa aja kami ini tinggi darah bertaan. Jadi kada kawa kami, nah itu bungolnya orang kada mengaji. Kiranya pemakanan kalau sampai Jumat ada pemakanan ada pahalanya. Nah belum lagi lah ini pahala itikaf belum lagi. Ini hanya pahala datang luar biasa sudah. Nah, luar biasa. Maka apabila keluar imam maka dilipat suratan. Nah inilah jadi orang yang di dalam iktikaf di dalam masjid itu selalu dihitung oleh malaikat setiap zikirnya ditulis. Tapi pas sudah si imam masuk ke dalam masjid nang khutbah nih macam khutbah hari ini jam khutbah guru si Ano aja. Rupanya si ini bah datang maka malaikat menutup catatan amal orang yang ada di dalam masjid. Nah jadi siapa yang hendak dapat fadilah inya iktikaf inya bersolawat inya berzikir dalam masjid maka hendaklah masuk ke dalam masjid ketika hari Jumat disungsungi daripada si imam. Cuma rata kampung sungsung terus bang. Kenapa bila datang imam habis sudah ditukupi. Nah jadi malaikat kadang catat lagi tak? Dan diangkat akan kolam catatan pahala dan berhimpun segala malaikat itu di sisi minbar padahal mendengari malaikat itu akan zikir dan khutbahnya si imam. Nah jadi ada malaikat itu nang diam di mimbar. Ada ya kalau lu mitihi sepalihan orang mah andaki banyu di mimbar itu kada salah juga pang tabarukan kah mambil berkat bukan berkat si imam lain kada mambil berkat hari Jumat mambil berkat malaikat nang mah andak banyu di atas mimbar jangan dihiga mimbar. Kita ada tetamu gitu orang mah andaki banyu apalagi di Matapura. Di mimbar Matapura lihat pian dihiga-higa tuh. Cuma jangan beratan nih, karena itu habis banyu jingkar imam belelingkah mana? Imam nih belelingkah sepak banyu siapa ini imam? Artinya ada hajat napakah? Ada hajat napakah itu? Nah. Artinya kalau saya ditegur nangka kayak itu tuh bagus saja gawian orang tabarukan mampir tabaruknya mimbar nang dikelilingi oleh malaikat. Nah itu jadi kita ini sarabanya nangaran gawian kita di dunia ini karena disuruh. Jadi kita di dunia ini kenapa jadi sembahyang? Karena disuruh. Kenapa jadi begawi? Karena disuruh. Nah jadi urusan rezekinya, urusan sembahyangnya diterima kadanya ini adalah urusan Allah. Jangan digaduhi. Jadi tetap kita ini bahkan orang nang ma'rifatnya sempurna dua Allah subhanahu wa ta'ala orang itu kada bakaran lalai dari yang namanya suruhan karena inya tahu ini hanya semata-mata disuruh urusan surga inya urusan neraka inya terserah Allah sama begawi itu karena disuruh jangan kada begawi tapi rezekinya jangan digaduhi rezekinya urusan Allah menuntut ilmu itu disuruh urusan alim kada alimnya ini urusan Allah. Yang penting kita di dunia ini menggawi nangarannya suruhan. Bukan berarti nangaran kita menggawi suruhan kada mengerti hakikat kada itu. Nang kada ngerti hakikat tuh kayak ini menggaduhi gawian nang sudah disuruhkan oleh Allah rezekinya digaduhi. Sudah menghitung hari esok kayaknya nih jar gawian nih jar 1 juta esok nih jar. Mereken sudah nih pas begawi sekalinya 1 juta kurang 1.000 kulihannya 1 juta kurang 1.000 di mana aja kok nih salahnya lah aja padahal kok hitung 1 juta sudah aja kan betah kurang nih jar jingkar 2 hari 2 malam kaduguring mikirakan 1.000 nang kurang tadi bungol bana hidup kenapa? Karena inya menggaduhi gawian Allah nang memberi rezeki. Begawi itu disuruh oleh Allah, rezekinya ini bagian nang Allah nang tukang bagiinya. Nah kayak itu sama di dunia ini kita seberataan beribadah disuruh. Ujar Rasulullah Anal qasim wallahu mu'ti. Aku nang membagi, Allah Ta'ala nang memberi. Jadi Rasulullah itu membagi-bagi berkat. Hakikatnya menyuruhi kita sembahyang, menyuruhi kita puasa, menyuruhi kita sembahyang Jumat bersungsung. Rasulullah itu menyuruh kita mengambil nang sidin bagi. Nah itu sidin itu membagi dua kita dibagi-bagi sidin. Cuma kitanya kadang nang kada mau mengambil.
Kada mau itu bisa aja bukannya kada mau, tapi inya kada tahu. Nah Rasulullah tuh membagi bagus banget, sudah membagiakan naikam kambing lah, naikam sapi lah, ambil. Kitanya aku ambil intalo, siapa nembungol nah kitanya aku ambil intalo. Rasulullah tuh membagi, jadi keberkahan itu. Dan adab yang ke-8, wallahu a'lam bishawab. Nah sebutingnya pulang itu gini ngatakan dulu. Intinya besongsong kayak itu. Nah kadang songsong bana kada juga, cuma tergantung adat orang masing-masing. Nah kayak itu. Dulu ada sampai-sampai tokoh itulah orang nang sembahyang Jumahat itu rajin. Jam 8 tuh ada di masjid. Ini ada kisah orang Bahari. Jam 8 ada sudah di masjid. Saking orang pinandunya dua sidin ini, sekali aja sidin kada ke masjid orang tahuan. Pasti dah bilanya sidin ini kada ke masjid, imma sidin tulak atau imma sidin gering. Jadi bilanya sidin kada ke masjid dielangi orang ke rumah. Tokoh orang Bahari. Sekalinya meninggal orang alim kada. Majelis kada, sekolah pondok kada, tapi meninggalnya bakaramat. Bakaramat orang dahulu itu. Kenapa yo? Karena inya ma'amalakan. Ma'amalakan yang itu tuh. Allah Ta'ala nang julungi. Ya Allah Ta'ala ikam dapat onta, sekalinya inya lebih pada onta. Datang busung-busung pada orang. Nanti tokoh Bahari ada orang itu ada. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ma min abdin yaqul, tidaklah dari seorang hamba mengata bismillahirrahmanirrahim marratan, satu kali, lam yabqa min dzunubihi dzurratan, niscaya tiadalah tersisa daripada dosanya itu sedikit pun. Yang dimaksud di sini adalah as-saghair, dosa-dosa halus. Nah, kita makan baca bismillah, selain makan kita dapat berberkat, di situ dosa kita gugur. Begitu pulang ambil minum berbismillah, selain diminum itu jadi syifa, jadi obat. Minum orang nama bismillah, minumannya jadi obat. Makan orang nama bismillah, makanannya jadi obat. Makan selain inya dapat berkat, gugur segala dosa-dosa inya. Ya tadi kita nih menggawi hal nang disuruh, urusan hasil kada hasilnya itu urusan Allah. Jangan sampai kita ini jadi Fir'aun. Fir'aun itu bekaku undanang alim, undanang hebat. Fir'aun itu takuni orang, wahai Fir'aun, hebatnya ikam, sugihnya ikam, banyaknya ikam bisi amas. Undani hebat, wah undani hebat, undani alim, unda jadi nengkini karena kepintaran unda. Karena kepintaran unda aja. Padahal awal mula nang melajari si Qarun itu adalah Nabiullah Musa alaihi salam. Jadi kisahnya si Qarun ini orang nang taat di agama, orang nang taat dua kitabnya Nabi Musa. Sekalinya si Nabi Musa ini maras mitihi Qarun miskin, keluarganya miskin. Lalu Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Musa menulis kitab sidin memakai amas. Dilajari oleh Allah Ta'ala cara pola amas Nabi Musa. Limbah itu Allah Ta'ala pulang mbah melajari dua Nabi Musa maras mitih Qarun, dilajarakan ilmu itu dua Qarun. Ya nang Qarun bisa pola amas. Bahari ada kaum olah amas tuh ya nang bahasa kerennya tuh kimia. Nah kimia tuh mulai zaman Bahari ada diteliti. Nah cuma ini bermacam-macam riwayat gitu. Tambaga adalahnya amas. Lain di situ pulang limbah itu gara-gara doa Nabi Musa diberikan Allah Ta'ala kepintaran, inya mau monopoli beratan perdagangan yang ada di Mesir. Ayo pintarnya si Qarun ini. Tapi tiba-tiba limbah sudah sugih, takuni orang kada ingat lagi dua gurunya. Siapa gurunya? Nabi Allah Musa alaihi salam. Bahkan nyebut ucap unda alim ini bukan karena Musa, tapi karena kepintaran unda. Nah disitulah letak sebuah kesalahan. Karena mengakui guru jadinya. Limbah itu banyak orang-orang miskin tercekik di zaman itu dipintai oleh Nabi Musa zakat. Nabi Musa kada berpinta apa-apa.
Kalau pang memintai si korun ini olahkan rumah kada, minta zakat aja minta bagiakan do orang kada mau, limbah kada mau datangin Nabi Musa, becongkongan orangnya, wahai korun, artinya bagikan zakat, kada mau, limbah kada mau ditunjuk oleh Nabi Musa pakai tongkat, tinggalam nya dalam tanah. Ya nah hartanya tinggalam dalam tanah. Nah, karena kesombongannya, jadi orang alim bila sombong pasti tumbang. Apalagi nang kada alim. Orang bunga sombong pasti dibuli orang. Apalagi kada bunga sombong pulang. Kayak apa ini? Cuma kada apa-apa juga aja, biar jelek asal sombong. Jelek banget itu. Siapa aja kayak itu nah. Bilanya sugi sombong pasti sudah inya dihinakan oleh orang. Jadi kada ada untungnya nangaran sombong. Mbah, iblis nang asalnya tak andak di surga aja kau keluar masuk surga. Kau naik ke atas langit gara-gara sombong haro dihantar Tuhan ke bumi. Gara-gara sombong aja. Nah, jadi kita nih siapa? Alim gin alang-alang kira-kira kita ngene. Nampu sombong-sombong dah wah. Kayak itu. Nah, jadi ada murid yang pintar. Jadi di Yaman itu ada murid seorang Habib yang sangat pintar. Bahkan di antara kepintarannya itu masyhur inya disegani orang. Sampai-sampai orang-orang dari penjuru jauh tahu dua inya. Jadi inya ini banyak disijok ceramah, sudah kemana-mana bagus, sudah kemana-mana. Tapi ada suatu saat di mana inya kada beadab lagi dua gurunya, limbah sudah inya merasa ilmunya selepel dua gurunya. Sampai-sampai gurunya di kiaunya kada lagi guru, tapi oh iya, mengiau ngaran. Gara-gara belajar dua guru itu, lalu alim kada lagi mengiau guru, tapi mengiau guru dengan sebutan namanya. Tapi nangaran guru ini nya kada sombong, nya kada sakit hati, nya kada ria, kada ujub, diterimanya aja itu kada apa-apa. Nah, artinya kada apa-apa, bahkan senang mitih murid yang berprestasi gitu. Cuma gara-gara kepintarannya. Nah, ini kalau gara-gara kepintarannya diundang orang ceramah jauh, diundang orang ceramah ke jauh, maka yang mendatangi ini bukan pejabat pemerintahnya datang juga, artinya nih orang sangat disegani di situ. Sampai-sampai kada turun di mana di sekolahan guru itu mengajar, dicari oleh gurunya, mana si anu, kada mengajar, kada turun, mana si anu, pian kada tahukah guru, artinya si anu tadi ceramah di sana, inya dihadang oleh gubernur orang di sana. Bah itu gurunya inya kada padah do aku, nya kada beizin do aku. Iya kah guru jarang. Nah kada tahu am ulun dia muridnya. Aja kada papa, biarkan inya ceramah di sana tapi ilmunya aku tahan di sini. Nah pada limbah sampai ceramah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ingat lagi. Plengau. Harau sih urang. Nah, kenapa? Akibat kada dapat ridho dari seorang guru. Nah ini pentingnya majelis itu ada izin, melajari orang itu ada izin. Nah itu tuh supaya dapat ridho seorang guru. Jadi sampai guru itu wafat, ilmunya tuh ilmu nang udah guru tuh mengalir lah dunia itu kuadah murid. Nah, kenapa? Karena murid tadi dapat izin oleh guru menyambungkan ilmu seorang paguruannya. Nah itu tuh jadi jangan kita jadi korun nang kada ingat dua Nabi Musa, jangan kita jadi orang nang kada sampai dapat ridha dari seorang guru. Jadi ada apa-apa tuh pian ada bisi guru nang pian pegangi bapadah. Jangan anak bebini aja guru di kampung hitam makan. Lu aja kawin disuruh guru aja, boy, jebol seorang juga ya anak kawin. Pas kada ada duitnya kawin, jokowitan nyawa, artinya bilanya kawin undang ada mau osi. Jokowitannya olah-olah di rumah maka bejanggut sudah mandi tengah rumah. Jokowitan bungolnya nyawane kayak kananakan mandi tengah rumah, amun tuha ulun bebiniam sudah aja. Jangan menyinggung kuitan. Ya, pintar bener nya tuha ulun bebiniam sudah aja. Jadi ilmu itu penting. Artinya apa ya? Al ilmu qoblal amal. Ilmu itu sebelum amal. Al ilmu imamul amal. Ilmu itu imamnya amal. Kada mungkin orang kau meraih, kau mengamalkan suatu ilmu, suatu amal lamun inya kada bisa ilmu. Maka ilmu ini ya akhirnya perlu berguru, kita duduk di majelis ilmu, kita di dalam kitab Fawaidul Muhtarah dijelaskan
Jakahnya jikalau dilihatakan dinampakkan pahala orang nang datang ke majelis ilmu, niscaya orang nang di dunia ini habis seberataan memberak majelis ilmu, beratan usahanya ditinggalkan. Kenapa? Karena melihat pahala nang gana ketika ingin duduk di majelis ilmu. Karena benar, bahkan kau guring pulang, nya sembahyang kau guring, nyantut ilmu kawa guring, ngantuk-ngantuk gin kawa, mecek HP gin kawa, nya sembahyang kawa lah mecek HP, ya kawa, main game pulang, ya nah akhirnya nuntut ilmunya sambil, orang menuntut ilmu sambil dapatnya sambil juga, akhirnya ilmunya lalu empat lalu arah juga, aku gin sambil lalu aja ilmunya. Jadi niatakan menuntut ilmu tuh wujur kayak itu, nah jangan sambil, bilanya niatnya sambil maka ilmunya akan sambilan juga. Itu keluar telinga kanan, masuk telinga kanan, keluar telinga kanan, mantul. Kadang masuk kanan keluar telinga kiri, kata mantul judulnya. Nya sambil bang, ya sambil aja juga. Ada dua orang yang kada bakalan beruntung di dunia, jauh-jauh inya beruntung di akhirat. Pertama, orang yang diberikan kehidupannya lapang tapi kada dibawanya menuntut ilmu. Ayo, lapangnya hidup, beras ada, iwak ada, nasi ada, duit ada, bini ada, apa lagi dicari? Untuk ilmu, biar kada menuntut ilmu, kada beruntung di dunia, lebih-lebih di akhirat. Nang kedua, orang yang bisa madahi orang tapi inya kada makai. Marilah kaum bujang juga, artinya kita sabar-sabar, ulungin sabar belum begini juga, sabar aja. Boleh kalau menggerau nangis betang saru hitam, haro inya nang detunya kada sabar halnya. Nah itu jadi pertama, orang yang diberi kelapangan hidup tapi kada dibawa inya menuntut ilmu. Nang kedua, orang yang bisa madahi orang tapi inya kada makai. Akhirnya apa ya, orang kada percaya, bahkan orang menyambat unda kada anu aja lebih maman dosi dintu aja rasa kada sah sembahyang aja. Orang kada percaya. Kenapa? Bisa madahi orang makai kada lihat orang. Kada boleh ya berselawar handap. Kada boleh berimaman selawar handap, nyete kan boleh. Berimaman selawar handap sekalinya seorang harus bercawatan. Nah kayak itu. Nah itu kada boleh kawin dua orang sekampung. Wah sekampungan nak dikawininya bungulan. Kayaknya bininya orang kampung juga sekalinya. Ada itu mahal lebih ya kisah itu. Artinya kita ini disuruhkan menuntut ilmu. Al ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah imamnya si amal. Kada mungkin orang itu kawa beramal jikalau orang ini kada berilmu. Lihat orang bahari, banyak mana dampaknya. Orang bahari itu bohuma, lihat orang bahari bohuma orang bahari itu kada sama panen wahini. Panen wahini nah dengaran kabar orang hanya bertanam banjir dah, hanya bertanam banjir sudah kada kau direken hari terserah Allah Taala maulah hujan panas jadi cari kada kawa kita besarik-sarik Allah Taala sarasidine. Cuma nang kita tiring di wadah orang bahari, kenapa orang bahari itu panennya luar biasa nih kaitannya bismillah. Karena orang bahari setiap makan inya kada pernah meninggal kalimat bismillahirrahmanirrahim. Lebih-lebih lagi kau membaca Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Kenapa jadi gitu ya? Apa kaitannya guru jar? Coba ya. Allahumma barik lana, ya Allah berilah berkah di dalam rezeki kami. Allahumma barik lana fima razaqtana, ya Allah berilah berkah dalam rezeki kami. Artinya ya Allah berilah berkah dalam rezeki kami, berilah berkah orang nang bahuma, berilah berkah orang yang menggiling baras, berilah berkah orang nang berjualan baras sampai ke wadah kami. Artinya nak-naknya kami ini tuh lain kita nang makan kada, orang nang bahuma dapat doa, orang nang berjualan baras dapat doa, akhirnya orang nang menggiling baras dapat doa. Coba bayangkan pas kita makan Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar, makan limbah makan nang dampak nang pertama didapat oleh bobohan nang bohuma siapa dulu ya? Orang nang bohuma dulu. Gara-gara doa sinak tadi itu nah, kami berkah dalam rezeki kami. Baras ini kada bakalan kawa sampai ke wadah kita lamunnya kada ada orang bohuma.
Lalu akhirnya gara-gara doa itu nang buhuma indah kawa sukses. Kawa kulihan berapa ribu belek. Limbah kawa kulihan berapa ribu belek siapa nang untung nah pulang nah panggilingan baras kalau. Maulah kada sugih panggilingan baras. Limbah panggilingan baras nih mau sugih siapa pulang nang macang sugih. Buhan nang bajulan baras. Amunnya nang bajulan baras banyak nang digiling banyak dijual maulah baras kada murah. Akhirnya murah berkat dunia nih. Gara-gara makan bacaan. Kita berdoa Allah membarik lana tuh kita kada berdoa sagan diri kita nang bahuma kita doakan nang menggiling baras kita doakan nang berjualan baras kita doakan sampai baras tuh banyak sampai murah kita jual nang kawan menukar al-ghala minal bala larang itu termasuk dari bala jujuran larang tuh bala bala itu al-ghala minal bala itu tuh coba bayangkan ada pernah berdoa hanya bersambat macam-macam sudah muntung sambil main game jancoknya main game kan kan macam-macam hanya bersambat gitu sambil memakan dah akhirnya dapat si jancok pulang siapa dapat pulang buhan nang buhuma pulang sumpahinya akhirnya nang buhumang ini kan kulihan gara-gara karo kulihan siapa dapat dampaknya nah buhan penggilingan baras kalau nang buhuma kada kulihan mola sugih penggilingan baras. Kalau nya panen kada banyak penggilingan baras kada mau sugih baras mungkin larangkah murahkah larang kita juga nah jadi mun handak kita nih hidup berberkat makan tuh berbismillah lebih-lebih kawa Allah membarik lana dampaknya sungguh luar biasa kita mendoakan buhan petani kita mendoakan bubuhan penggilingan baras sampai kena baras itu banyak sampai murah akhirnya baldatun thayyibah wa rabbun ghafur makmur kita jadi kada usah nyalahkan siapa-siapa mulai dari diri kita sendiri dulu makan dulu itu nah dibujuri nah ini bismillah nih dampak ini ganal luar biasa sampai pulang baras tadi kita makan nang baras berberkat tadi kita makan tebulik ke parut kita jadi makanan nang halal bisi anak kita jadi anak nang paasian alim pulangnya berkat kita Allah berkat bismillah Allah nah berkat Allahumma barik lana itu nah ini perkara perihal dunia kita ini cuma disuruh sebagai pelaksana sebagaimana seorang panitia urusan bobohan panitia diamploki orang kah kadakah terserah orang memberi sama kita ini di dunia ini hidup begawi kulihan kah kadakah rezekinya yang penting ada begawi bilanya kada bisi gawian pang duduk di muka rumah bajam dalam hati kayaknya nah ya Allah nang apa nang ulun gawi hari ini nah ya Allah akhirnya inya begawi karena Allah kena tak itu misalnya kita tuh harus gawian berdoa dalam hati setiap bisukan tuh nah kadang digawi berdoa ya Allah nang apa nang ulun gawi nah ya Allah nah hari ini nah karena Allah Ta'ala menunjukkan sagan kita ini kita juga kadang hendak minta hidayah ya orang berdiam aja beranai aja yang kadang mau enak itu coba dipinta dibuntung nah ya Allah napa nang ulun gawi hari ini nah ya Allah nah ya Allah Siti Hasanah kah Siti Jubaidah kah nah ya Allah nah aja kan setiap hari kan ada itu diajak makan di hati bakal ada bebaras kata duit nah ya Allah nah ulun mohon petunjuk pian itu perlu kita setiap hari itu perlu kita bepandir-pandiran kita artinya meluangkan waktu untuk Allah jangan habiskan waktu untuk makhluk nah jadi garis besarnya adalah ilmu jua al ilmu imamul amal ilmu itu adalah imamnya si amal karena orang amalnya macam salah bilanya inya kada beilmu nah maka itu wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kataba bismillah wallahu a'lam bissawab.